9 tot en met 13 jaor. Sven Thibault, Zitterd.